Bienvenidos a mis hilitos lindos. En esta ocasión les traigo una mezclita verde en honor al día de San Patricio. Hello, hello my beautiful thousand sunshines. On this occasion I'm bringing you a green mix in honor of St. Patrick's Day. Y bueno, aquí en tiempo real. Bueno, sí va a haber musiquita en fondo, pero pues lo quise hacer un poco diferente y así lo vamos a hacer. Espero se mire bien, se aprecie bien todo. It's gonna be with me talking and stuff, with background music, but I'm gonna do it in real time. I'm not gonna do it fast, just because I wanted to do it a little different. So I have my measuring spoons. Tengo mis cucharitas de medir. I got these a long time ago from, I think it was Diana Rosendiz, just Res. Esa la recibí hace mucho de regalito, creo fue de Diana Rosendiz, que es Just Res. Viene una cucharita, it comes with 1 tablespoon. Pueden medirla como una cucharita o 15 mililitros. It could be, oh wait, sorry, this is a tablespoon. Esta es una cuchara grande de cocina que igual se mide 15 mililitros. And then it comes with a teaspoon. Viene con cucharita de té de 5 mililitros. 1 teaspoon, 5 milliliters. Viene con media cucharita de té, 1 1/2 teaspoon, is it teaspoon or tablespoon? I don't know, it says TBP, I don't know, 2 milliliters, and then, so I guess it's teaspoon. And then, it's funny because it says BP right here instead of SP. And then with 1/4, y luego con 1/4, que es 1 mililitro, which is 1 ml, 1 milliliter. So yeah, let's get started. Vamos a empezar. First two I'm going to be adding are this one from Recollections, which is neon green, vert fluorescent, or verde neon, all the colors. I like to do this just to give a little, kind of like a filler for the mixes. I like to add the softer mixes. This one doesn't have a name. I don't remember where I got it from, but it's also green. But they're like different tones of green, so it'll give it a little depth. Le voy a estar poniendo estos dos verdes. Ese es de Recollections. Ese no sé dónde lo conseguí, pero igual está bien. Son diferentes tonos de verdes, como pueden llegar a apreciar. Me gusta poner este tipo de glitter como para dar dimensión, como son dos colores y como para... no sé, como que para dar como relleno las mezclas junto con los glitters más grandes. Así que es lo primero que vamos a poner, es estos. The first one we're going to put in are these. Y vamos a estar poniendo una cuchara pequeña. We're going to be adding 1 teaspoon of each of these. De cada una de esos le vamos a añadir eso. Vamos a ver que está así, planita. Y listo. I made sure it was level before I poured it in, and then we're going to add the other one. Vamos a añadir la otra. Also try and get it level. Para que sean reales a la medida, ¿no? Ahí se escuchan al fondo ruidos mi secadora. If you guys hear noise at the background, oops, it's my dryer. So there we go, we add that one. We're going to be adding the fillers first. I'm going to be adding this lime gold iridescent hexi. As you can see, I got this from Glitter Unique. Vamos a estar añadiendo un poquito de este, que es el iridescente como color lima dorado. Lo agarré en Glitter Unique. Ahí está la medida y todo, si quieren ir a la tienda a verlo. De ahí eso voy a estar añadiendo solamente, y le aplano bien, 1/4 of this. I'm going to be adding only 1/4, as you can see, and I made sure that one was level as well. Another one I'm going to be using is this. It's actually a mix called Iridescence that she sells as well. Esta es una mezclita que ella tiene que se llama Iridescente. Si ustedes no sabían, este que brilla así es iridescente. Muchos le llaman holográfico, pero no es así, es iridescente. A lot of people call this holographic, but it's not. This is iridescent. Holographic is more in the metallic kind. Lo frágil viene siendo algo más metálico, ya, así como arcoíris. I mean, you get the rainbow colors on metallic. Igual voy a estar añadiendo un cuarto. I'm also going to be adding 1/4 of them. And the last filler I'm going to be using is this one. I also received this from Glitter Unique, I believe. I just don't remember what it is because the sticker came off. No me acuerdo bien qué es este porque se le cayó la calcomanía, pero igual lo conseguí con Glitter Unique, me parece. Y de este le vamos a estar añadiendo media cucharadita. Of this one I'm going to be adding half a teaspoon. Okay. Listo. Y bueno, I like to take the air out and then close it. Así me, that way it just takes up less space. Me gusta sacarle el aire y los cerrarlos, así me ocupan menos campo. Okay, and next I'm going to be adding the hexies and stuff and crispies. Next one I'm going to add is this purple blue iridescent. El que sigue que voy a añadir es este azul morado iridescente. Esta es colita de sirena. Ahí pueden ver dónde lo conseguí. As you can see, that's where I got it at Glitter Unique. Also, I'm going to be adding 1/2. Igual voy a estar añadiendo media cucharadita. The next one I'm going to be adding is this one right here. Lo siguiente que voy a conseguir es esta. This one I think I've probably had longer with this because of the tag on it. I'm not sure. Me parece que solo he tenido más tiempo por el nombre que dice. El tag es diferente al más nuevo que es este. Espero que solo he tenido más tiempo. Bueno, este es azul verde iridescente y son crispies. As you can see, this is blue green iridescence and it's tins, like the little tinsel. We're going to have of that as well. Okay. So that's it with the fillers. Eso es todo para los que uso como para darle más profundidad, más... No sé cómo explicarlo en inglés, pero es lo que uso como para hacer la mezcla un poquito más. Y ahora vamos a pasar a las... otras colitas de sirena y decoraciones. We're moving on to the rest. I have one more hexie and then the rest are decorations. Me quedaba una colita de sirena y vamos a añadir esta. Igual como son bastante grandes, creo solo voy a añadir media cucharadita. Since these are also pretty big, I think I'm just going to be adding half a teaspoon of this. I didn't level that out because they're pretty big. Este no lo nivelé porque pues son bastante grandes. Y de ahí ahora sí vamos a pasar a este. So we're going to move on to this one. This is Neon Matte Green Diamond. This is from glitterlovers.com. I don't think she exists anymore. So I know somebody bought all her stuff and they're selling it. I just don't remember who. Esto lo agarré en esta tienda pero ya no existen. Creo que ella vendió todas sus cosas a otra chica y esa chica es las que los venden, más no recuerdo quién es la persona que los compró. Estos van a ser neón mate, diamantitos en neón mate. Ok, de este igual le voy a añadir media cucharadita. These as well I'm going to add half a teaspoon. These are really pretty. Están muy bonitas, como mate pero como satín al mismo tiempo. It's kind of like matte and satin at the same time. Lo próximo que voy a añadir son estos corazoncitos color manzana verde. The next thing I'm going to add are these little hearts. They're matte apple green and they're really cute. Están muy bonitos. So of that one I'm just going to add 1/4 of a teaspoon. De esto no me voy a añadir 1/4. I know it seems like a little bit, but once you do the mix it's pretty fair. The amount I put in is pretty fair. I dropped some of my down here. So the next decoration I'm going to be adding, it's also hexies, but they're kind of iridescent and they're like a little tougher than the normal glitters. Also I'm going to be adding 1/4. Estos también son colita de sirena, pero son tipo de decoración, son un poco más fuertes, son iridescentes y también de estos voy a añadir 1/4. Son cosas que ya sé que ustedes van a decir que tan poquito, pero son cosas que de verdad rinden por toda la mezcla y se ven bonitas. Muchas personas me han preguntado que si las puedo usar estas mezclas. Sí, sí las puedo usar, son bastante chunky. Tengo esta otra colita de sirena. Es el color de los diamantes, pero es el tamaño de la otra cola de sirena. Esto me lo mandaron de regalo, so no sé en dónde se pueden conseguir. Now I'm going to be adding these hexies. I don't know where you get these. These were sent as a gift. As you can see, it's a different bag. I don't know where you can get these, but I'm going to be adding these. And of these, I'm going to be adding also 1/4. También voy a estar añadiendo 1/4 de esto. Y ahí está. Lo próximo que voy a estar usando son estas maripositas preciosas. Son un verdecito un poquito más bajito que los demás ñones, pero son un ñón. De esto, como quedan bien poquito, me parece que voy a echar el resto de la bolsita. Estas me parece que las vende algo de Creations. Déjenme ver, aquí tengo más bolsitas de ella. Esta chica que está aquí los vende. Unique Nail Creations, ¿ok? Ella vende esas maripositas. Unique Nail Creations sells these butterflies. You can find her on YouTube or Instagram with that name. Pueden encontrarla en Instagram o YouTube con ese nombre. Igual también creo la he visto en eBay. I've also seen her on eBay. So ya añadimos todas estas maripositas. Ya el último que voy a estar echando. The last one I'm going to be adding are these butterflies right here. Son estas maripositas verdes. No puedo medir porque están pegadas todas al plastiquito, so nomás voy a estar echando lo que pueda. Están pegados por la estática. I can't measure these because they're all stuck because of the static of this little baggie. But I'm going to try and put some in there as much as I can get loose off this little paper. Y mira, vamos a hacerle que 1/4. Let's just say 1/4 since I got enough of those to put in there. Nomás que se me desperdiciaron muchos de aquí. A lot of them went everywhere here. But I'm going to put them in here in the little container. Yay, they all went in. Todos entraron. Muy bien. So there you have all the glitters I'm going to be adding. Y ahí pueden ver todos los glitters que estuve añadiendo. Ahora vamos a darles una mezcladita. Now we're gonna mix it up. Oh, why is there a red glitter in there? Vamos a darle una mezcladita. Mira un glitter rojo, no sé qué hace ahí. A ver si lo puedo encontrar. Es el de la suerte. It's the good luck one. So there we go. There is the green glitter for St. Patrick's Day. Ahí lo tienen. Es el glitter verde para San Patricio. Aquí al final les dejo un muestrario de cómo se miraría. At the end of this video I will leave you a swatch of how it would look. Y bueno, muchas gracias a todos por ver. Thank you all for watching. Muchos besos, abrazos y apapachos. Many bunches of hugs, kisses and kisses. Los amo mucho. I love you all so much. No se les olvide compartir, darle like y comentar en este video. La verdad me da mucha alegría cuando ustedes llegan a hacer eso. Please don't forget to like, share and comment on this video. I really get so ecstatic and happy when you guys comment down below and give me your thoughts. Al final estaré sugiriendo algunos canales y algunos videos si gustan ir a verlos. Toquen cualquier imagen que les llame la atención y los llevará directamente a eso. At the end of this video, I'll be sharing some channels and videos that I'm going to be recommending to you guys. Just go ahead and touch the image you're interested in and it'll take you directly to that link. Bueno, ahora sí los dejo. I'll leave you now. Hugs, kisses, and squeezes again. Besos, abrazos otra vez. Dios me los bendiga. Bye. God bless you all. Bye.